Ицәажәоит Аҟәа, аефир аҿы иҟоуп Аԥсуа радио, дыҟамзар ҟалап знык иадамхаргьы абарҭ ажәақәа змаҳац. Ашьыжьтәи адырраҭарақәа, Аԥсадгьыл абжьы, арубрикақәа, амузыкатә программа, ажәабжьқәа уҳәа Аԥсуа радио цәаҳәаҿы ԥсышәала ахьхьаҳәа ицәажәо имаҷым азыӡырҩцәа ирыдыргало. Аԥсуа радио 92 шықәса иалагӡаны инанагӡо ароль ҳаракуп. Иахьа иара аҿиара мҩа иануп. Арадио ашьақәгылара амш аколлектив ирыдныҳәало Аԥсуа телерадио илахәыра ахантәаҩы Ирина Агрԥҳа илҳәеит аихшьалақәа рыҟаҵара ишаамҭоу. Ирыгу-ирыбзоу, иалагалахо рҿыцрақәа уҳәа ирылацәажәеит. Аԥсуа радио адиректор Адгәыр Гәынба иазгәеиҭеит арадио знысыз амҩа шымариамыз, иахьа иахьынӡаалшо ҳаамҭа иақәшәо атехника ала арҿиара амҩа иануп. Иҟаҵатәу рацәоуп, урҭ зегьы маҷ-маҷ ҳазнеиуеит, иҳәеит иара. Иагу шмаҷымгьы, иара, ишԥасҳәари, иазыԥҵәоу аефиртә аамҭа иақәыршәаны иҭышәынтәалоу ефирны уахәаԥшыр ауеит. Избанзар, абри ҳара ҳусура ус иҟоуп, афымца еиԥҟьарақәа даараӡа ҳаус еиҵанарҟьон, сара раԥхьа убра арадиоҿы аусура саннеи, уи зынӡа исызлацәажәо ефир, ишиашоу ефир, ԥырхага амаӡамкәа Аԥсны, Анцәа бзиара ҟаиҵа, Аԥсны зегьы алашара ыцәаргьы, ҳарҭ ҳаефир шцалац ицалоит. Уи нас атехника адгыланагьы зегьы еиқәдыршәоз усуп. Арадио иԥылараҿы аколлектив иагу иабзоу иалацәажәан, иазааҭгыланы аҳәынҭқарра ацхыраарала иаарласны астудиа ҿыц аԥҵара ргәы ишҭоу. Ирина Агрԥҳа илҳәеит арадио еснагь ишгәцараркуа, ирызцәырҵуа ауадаҩрақәа рыӡбара ишазыхиоу. Абыржәы иааиуа ашықәс азы ҳара иҳамоу ҳабиуџьет аҿы аԥарақәа иаҳа шәара шәышҟа, арадио ашҟа идәықәаҳҵоит ҳәа иаҳҳәан, убри ҳалагеит. Абри аремонт аума, атехнологиа аганахьала, абри аефир аиҿкаара атехнологиа ҿыцқәа рганахьала даҽа мҩак ақәҵара азыҳәан иаҭаху абри раԥхьатәи ашьаҿа дуқәа ҳәа акрыҟазар, абыржәы абри ашықәс азы ҳгәы иҭоуп. Иахьа Аԥсуа радио иамоуп алшара ишиашоу ицо аефир асоциалтә ҳақәа рҿы дырбара. Адгәыр Гәынба иҳәеит адырраҭара Аԥсадгьыл абжьы аҳәаақәа ирҭагӡаны Ҭырқәтәыла иҟоу ҳдиаспора рыҽрымаданы аиҿцәажәарақәа рымҩаԥгара гәҭакыс ишрымоу. Иаҳа алшарақәа аныҟоу аамҭа азыҳәан иаҳацәхьысҳап, убри аганала иаҳцәагоу ыҟоуп, аредактори сареи ҳаицәажәахьеит, хаҭала сыҽимыздахьеит Аҩӡба ахаҭарнак, адырнеқьқәа зегьы рҭелқәа сзааишьҭит, аха иаҳарҩык абызшәа рыздырӡом, нас ара нас аус утәуп, ҭарџьман дадыԥхьалан ирацәажәатәуп, абри арадио нас а-QR-код амоуп, ирзысышьҭит, распечатать ҟаҵаны адырнеқьқәа рҿы икнарҳар, нас инақәдырԥхар, асаит ашҟа инеиуеит иаразнак, ртелефон нақәдырԥхар. Уҩыза ус ҟаҵаны иҟоуп, аимадара убри аганахьала иҳамоуп, аха дырраҭарак ҳҭахуп, иахьа уажәраанӡагьы иаҳзыҟамҵаӡац, аимадарагьы ахьӡҵаны, абри адырраҭара Аԥсадгьыл абжьы аҳәаақәа ирҭагӡаны, уаатәи аԥсшәа здыруа ауаа лархәны, иахьа атехника ыҟоуп, алшара ҟаҳҵарц азыҳәан. Арҿиаратә гәацԥыҳәара даара ихадоуп аколлектив аҿы. Шәус бзиа ибаны шәаназнеи, уи зегьы ирыцкуп ҳәа азгәарҭон аиԥылараҿы. Ус зҳәаз ыҟоуп, маҷк аҽаԥсахит арадио ҳәа. Сара сахьахәаԥшуа маҷк акәӡам, даараӡа ирацәаны аҽаԥсахит. Ишәҳәогьы, ауаа шаашәыԥхьогьы иҟоуп иҿыцра алагаларақәа. Есыҽны маҷк акәзаргьы, мчыбжьык ахь знык акәзаргьы, иҿыцу акы аныҟалак, уи иаанаго аҿиара амҩа иануп ҳәоуп. Есымша акы аҽамԥсахкәа ианыҟоу, убысҟаноуп џьарак уанаангыло. Шәара ишәымоуп арҿиаратә хақәиҭра. Иахьа иаашәыԥхьада, иарбан зҵаароу ишәҭаз, ишәеиҳәеи ҳәа, уаҩы изыҟаӡам, уигьы сара сгәы ишаанаго ала ахә шәшьоит ҳәа сгәы иаанагоит, шәара арҿиараҿы ишәымоу ахақәиҭра. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, иҟоу аԥсахрақәа зегьы иаҳбоит, арадио лассы-лассы ҳазымӡырҩуазаргьы, усгьы еилаҳкаауеит. Шәеиҳабы, шәара даара абас ҭаацәашәала аус ахьеицыжәуа гәахәараны иҳадаҳкылоит зегьы. Иахьатәи арадио аколлектив аҿы аус зуа реиҳараҩык акыр шықәса уи аџьабаа зызбахьоу роуп, иҟоуп аҿаргьы. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы арадиопрограмма аҿыцрақәа маҷымкәа иалагалоуп. Аԥсуа телерадио еилахәыра адиректор хада Ирина Агрба арадио аколлектив рымш ныҳәа рыдныҳәало ирзеиӷьалшьеит арҿиаратә гәацԥыҳәара. Зегьы бзиа еицаабо, Аԥсуа радио знысыз амҩа мариам. Ҳара ҳхықәкы егьырҭ арадиостанциақәа ирыҵамхо, ҳхатәы бызшәа аӡы рызго акы акәны аҟаҵара ауп, ус егьыҟоуп, лҳәеит лара. Ателехәаԥшра аҵкысгьы ҳаныхәыҷыз инаркны ҳара ҳзыдҳәалаз арадио акәын. Уи сара сызҵанакуа абиԥара ус еиԥш иҟан аҟынтәи. Ари ҳҭоурыхуп, ари ҳдоуҳа иреиӷьӡоуп, амала арадио ҳтрадициа, ҳҭоурых аҿы анаангылара ҳдыруеит аԥсуаа акы ҳаналацәажәо, иаҳԥеиԥшу, ԥеиԥш бзиа убри иахәҭакны иҟалароуп. Убри аҟынтәи ҳрыҵамхароуп аконкуренциа ҳзыҟазҵо егьырҭ арадиокомпаниақәа. Ишәыдысныҳәалоит. Аусурахь шәанцо шәылахь еиҵыхны, шәгәы ҭгәырӷьаауа, иреиӷьу аколлектив аҿы сыҟоуп. Сара сахьырҭаху сыҟоуп, сара иахьсылшо сыҟоуп ҳәа шәҳәартә еиԥш агәалаҟазаара шәыманы шәҟалааит. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсуа радио коллектив рыхьӡала иҩыз адныҳәаларатә шәҟәы рнапаҿы ирыҭан. Фатима Гергиаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.